Seda aega mäletan ma hästi. Olin ise siis noor mees ja külas tubli töömees. Sai ikka talust talusse käidud ja käepäraseid töid tehtud.
sai suvel leina niidetud ja talvel metsa langetatud. Sai pühadel siga tapetud ja kevadel põldu püütud. Head töömeest ihkas ikka iga talv endale. Ja nii see oli. Sai külasilmanitel tüdrukuid tantsuringi tiritud ja lakka peale intel unetuid öid veedetud. Aga töö, see sai alati ära tehtud. Mäletan ka neid aegu, kui vana Siimon küla peal vägevaid tegusid tegi. Maju ehitas, tõllasid valmistas, teatrit ärgitas tegema ja mehi pasunakoori kutsus mängima. Ja sellest ajast on meie külal ikka hästi läinud. Ikka oleme omadega hakkama saanud ja õnnetused ja pahandused on meist kaarega mööda käinud. Ma mäletan ka neid aegu, kui halvemad ajad olid. Suur pahandust on meile tekitanud nii tormid kui marud, nii pikne kui häda, paduvid. Aga ega loodusele kätte ette panna saa. Tuli tugevamad hooned ja elumajad ehitada, et loodusjõud neist üle ei käi. Ja nii see oli. Suuremad kahju tekitasid inimesed ise oma hooletute tegemistega. Ikka see punane kukk oli see, kes küla peal laiutama sai, maju hävitas ja nii mõnegi elukülla kustutas. Nii see oli. Turg kustutati, kuidas juhtus. Väiksemad põlengud kustutati käepäraste vahenditega. Suurematele põlengutele jooksis aga terve küla kohta. Kes kangedega, kes hambudega, kes tule materdamiseks suure puuoksa või märja riidekaltsuga. Kui tulelik õigel ajal piiri panna ei suudetud, siis oli kahju suur. Ja nii see oli. Punase kukke taltsutamiseks ei olnud ei kustutusriistu ega teadmisigi. Ei osanud õieti tegutseda ei talumehed ega koduperenaised, lastest rääkimata. Vaadake, vana Ants on jälle kirjutamisega ametis. Vaatame, mis ta see kirja on pannud. Ikka mingi raamatusse pannud. Ants, sa oled nii äraoleva näoga, nagu unes oleksid. Jäin jah pisut mõttesse siin. No ja millest sa seekord mõtled? Ka niimoodi võib tukkuma jääda, paku pealt maha kukkuda. Ma tuletasin seda aega meelde, kui meile siin Pritsisara hakati ehitama. No mida sa sellest enam meenutad? See on ju nii vana asi. Keda see enam huvitab? Sa kirjuta parem sellest, kuidas selline maanja, see kitseviin varas üles käib ja kogu pada põhja kõrbes. Ja terve tare oli paksu suitsu täis. Ja pärast ei saanud kuu aega keegi tema tarest mööda minna, silmad hakkasid kipitama ja tahtsid väikest lehast kinni jääda. Kirjutan. Ikka kirjutan. Ja siis kirjutame sellest ka, kuidas mehed rannas angerjad suitsutasid ja metsakohinas purju jäid. Ja siis magama jäid ja kogu angerja laar ära. Ja sealjuures pingakaarli kuue hõlm läks kõrbema. Hea, et nad ise veel pärgis ära ei põlenud ja siis kirjuta sellest ka, kuidas me külma veega üle uhasime. Ja mehed täpselt, et miskit aru, kus nad on või mis nad Ja Eeva tuli ja tuli kodu poole, märjad kassipojad. Ikka. Õiges kirjutan. Ja kui neile veel midagist meelde tuleb, no küll me siis jälle räägime. Ja, aga pane meie nimed kindlasti kirja. Ja kui sul midagi meelest läheb, küll me
ja kindlasti kirja pane. Tingimata kirjutan. Õiges kirjutan ja õigis kirjutan. Jah, nii see oli. Tule nüüd! Aepärt, kus sa oled? Tulen. Ma natuke pelgan nii kaugele kodunt minna. Kõige küll ei öelnud kah. Ega ei pea Kallet ütlema. Teinekord on kuskil omakõrne. Millest teised teab, ma ei tea. Mis toimetamine siis nii kaugele kodu tares? Vaata, mis mul on. Kus on mees? Tuhi ju kodus hakkates. Ragama. Ei hakka. Kui keegi teada ei saa, siis ei saa Pekka riide maha hakata. Ega see ju kaevama jookse. Ja sinuga sõbrad ja sõpradel võivad omad saladused olla. Või jaa, muidugi, aga me ei tohi ju. Mida me ei tohi? Kodul nii kaugel olla ja pealegi veel tikud ühes. Muidugi ei tohi! Luba küsimata nii kaugel kodunt ja veel tikud ka ühes. Kuidas sa neid siit otsida oskasid? Mulle pakkus huvi, kui te salajal metsa poole hiilisite. Mõtlesin siis, et vaatan, mis teil plaanis on. Ega titale ei ole, midagi ei tohi. Korjama kuiv joksi ja võtame tule üles. Aga metsas lõket teha ei tohi. Aga siin on keegi enne meid juba ka raketid. See, kes on teinud, pole kindlasti väike poiss olnud. Eks siin mõni karjane sooja teinud. Me küll ei lihtsalt. Kust sa sai? Eks ta kodul tema isa tagant võtnud. Pikaajalist tasku. Ja kuidagi viisi kukkusid need just sinu tasku. Jaa, ei ole ju võimalik. Ei noh, mina nägin ja ootasin, kuni ta lahkus ja siis pistin ise need endale tasku. Hea küll, ärge minu peale ka vila kandke. Ma tulen teiega punti. Anne tikud siia. Ei tea, kas ikka maksab. Alles see õnnetus oli, kui kevadel seest rantidel. Terve maja pidamine maha põleb. Peale selle süttisid veel 3 hoonet. Nende hulgas ka vana Aabrami elumaja koos teatrimajaga. Või nüüd meie tule tegemisest ka õnnetus juhtud. Mis sa põnnad nagu väike tita? Küll mina juba tean, kuidas toimetada. Mis siin ikka juhtuda saab? Korjame kuivi oksi, püstame kartuleid, teeme hea olemisega. Näe, mul kõik asjad ühes võetud. Sul seda nassvärki nii palju kaasasid jätkub kõigile. Hakkame aga pihta. No jah, ega see paha ka ei ole, kui küpse kartulit saab ja silku veel kõrvale. No näe, nüüd saab tore söömaja olema. Sellist rooga juba iga päev ei saa. Kodus antakse ikka jahukörti ja kautatud naerist. Peaasi, et midagi ei juhtuks ja keegi peale ei saa. Need oksad on vist vähe iske. Mul on paremat kui õhapõtust ka kaasas. Siia tulles tee peab korjasin. Näe, see on kitsavill.
seda on põõsaste külge hästi palju jäänud. Need maanjakitsed jooksevad igal pool vabalt ringi. Kas sa näed, nendest maanjakitsedest on teinekord kasu ka. Muidu nuputavad mööda küla niisama ringi ja hävitavad kõik, mida kätte saavad. Meie memme Juril aidasid ka puhtalt tööd. Kas ikka maksab? Ära ole tõstnud viris. Ole nüüd veidi julge. Mina olen ju teiega. Aga kui tuli liiga suureks läheb, siis saab kiiremini sütku kartulit küpsele panna. Aga kui veel suuremaks ja kiiremini tuhutaks. Aga kui veel suuremaks läheb, siis... Kas te olete näinud, kus vanaville karjas lõket kustutab? Ei ole vist. Sooviksid küla pritsimeestega kokku lüüa. Sul kõik tuleb kustutamise trikid selge. Kui kõik selge, siis muutub tulilööde. Ära hädalda, ega see kaugele mene. Tul on 2 külapoodi. Sinna ei lõhnagi. Las võtame leegi külge, siis on postid lehtki ära. Näed, ega ma niisama kaenud. Las olla, aga ma niimoodi sul nägu peale. Las mina lasen ka. Ärge nüüd pingake. kaugel on, ei ole, saame kohale. kuule, oota, paneme maha. sa, Kaarel, oled ikka hea koha peal ja vaadanud küll, tead. jah. noh, siit ei oska meid küll keski kurast otsida, tead. ära nii valjust ja rõõmusta. Ikka salaja. Neid asju tuleb ikka salaja. ja ikka salajast ja tasakesi ja salajast ja hea küll. mis asja? kas ma teaks? ma saan aru küll. mul see meeskonnad vale pidi küll. kas ma mõtlen vähe? nüüd ma saan aru küll. ei ma mõtlen seda. ikka kurat. nüüd ma saan selle salatusele pihta küll ja ütled kohe mulle kurat. kui vaatad teatud ka. Egas mu esimest korda siin olen. sa Enne oli siin metsakohinad räätud. Seekord nähes sinu rammuga meskust seda nii palju, et üksi mu küll oleks jätnud siia kõigile. Sul rammu palju, aga... mis aga? ega rammu ei ole. Ei midagi. Sinu ramm ja minu mõistus suudavad hea kraami kokku läheda. ei no seda mina teeks. mul ikka seda rammu on. Näe, oleme kohal. kuule, Kaarel, kuule, kas sa ka tunned? kes on siin enne meid olnud? seda ma sulle ütlen. Mul on ka selline tunne. ja. Nagu keegi
sellises kohas ikka niisama hulkuda võiks. kurat, tikud. kagu ma need tikud? otsi ikka igast pooleda. muidu see meie töö ja päev siin kõik kohe raisust jääb. lubasin sellele ka naabri Jakobile ka ühe lõõmaga ja saad olema. mis? ei räägi. Saad, tuleb neid asju ajada. Kõik enam. nüüd kui sul terve küla mehed siia kokku. Ei ta kutsu midagi ja ega tema mõistab saladust pidada ja nagu minagi tean. ma tean seda küll ja tema armastab ka seda programmi ja kuulge. meie asi pole muud kui ühesõnaga tööd ja peame saladust kinni ja noh, on, ei leiagi. tea Jakob. mis edasi saab? tead, sa mõtle nüüd igast järele, kus sa oled olnud ja mida sa oled teinud. oota, las ma mõtlen. pärast sealt teeraja pealt, kui me tulime, sa ju pani piipe põlema, noh. äkki on sinna maha kuskile jäänud. ei leia teda. täpselt. taskule pissi. Pole kurat! tasa. Ike salajast teeme neid asju, ja. Ike salajast. vaja ei tea, kuidas see teeraja peale minna vaatama. Muidu tead see Jakub ka seal ootab oma nõue täitma. sa minema Jakob, kassi saba all. tõesti minema, tuli teenida natuke tagasi ja vaata. ehk leiad. jah, küll ma leian teid. mul läheb kähku, aga mul on need kolbad nagu jänesed. silm on peas nagu kanakulli nurgast. küll sa leiad. küll ma juba leian, kurras. tikkult tapstab minu käest need peas. ma panen nii kaua tohut valmis. nii. tõenäoliselt pead hea. muidu hakkab lekkima. kallis kraam läheb kaduma. ja ega tilkute toludega õnnetuski kaugel ole. pärast saada veel Tolamaalt ojast külma vett tooma. kõik on viikstud. peaasi, et salaja, ikka salaja. Neid asju tuleb ikka salaja. kuhu see Mart teab? peaks juba siin olema. teas läks oma maanja juurde. päris hull see leide järgi. iga päev saab kolki. ikka läheb tagasi. ei tea, mis koht seal meiega määritud on. juba olemas, juba tulengi tagasi. sest üle Vaasa. külas ilma. pane vaid terve vabrik käima, kurat. Oda. sest Jürgen on tegelikult vastu. sa ju räägid, et ikka salaja tuleb neid asju ajada. ikka. ja ma teeraja peab kuramuse leidma. aga nii ma panin padapaigid ja külasse tagasi. naabri Jakobi juurde, noh, ja
käest küsima ja kurat, kus pidin kerjama ja ma ei taha anda. Ega ma küll teda ihastan. Ta on igane ihluspaide. Aga metsakohina peale ta on maias küll. Atikkelana ta ei saa aru. Mõtleb, et mina olen loll ja aga minul on pea otsas nagu röhvid ja kõik jagab ära. Tema tahti ise kaasa tulla. Aga ma ei last kurat. Sinu saab saada küll sõnna und magada. Siis ma ostad ka nii koostad. Külakassid uudisse kokku jookseb. Siin. Panevad tulevad. Ma mõtlesin, et sa juba maani juurde läksid ja kartma oligi. Mina karda teda kuraditki ja ainult, et Maanja käest sain eile juba varraga üle turna. No kus kitsed? Mina tea. Mõni poisike kitse karjab kurast. Ei anna sinna nii pea tagasi lähedina. Arve, kuule. Oota. Lase ma teen selle tule ise alla. Ega, mul on siia käppas küll tähtis. Ma mineva kevadel tegin teada Einamaa serval oksa unduga tulku. Seal oli kulu üleval, siuga kõrvi suras. Ja kui läks terve rindel kõik põlemad läks, kus oli tossu ja maa ja taevast täistel. Ja kogu küla oli kustutamas ja kõik iga viimane tatikas ja varmed sellani materdama. Ma olin muusikusse, läksin peitu, sealt piildi. Mul ei julge välja tulla. Ja. Naised jooksid koja vahel pangile talle. Küll oli kuradi sina vaadata. Sulle annab ju lõkkesühtmeks, sa paned terve küla tulema. Ole püsti päeva, magus, küll mahkumise. Ja küll, eks ma soe. Kes see on? Ega ometi Jakub järgi ei Kes see meie tegemisi segub? Oda ma kuulen. Kurat, ei ole. See nagu polnud Jakubi äärde. Jakub, see on tongi juba seal korras. See ei tee nii. Kuule. See ei ole Jakubi äär. Jakub oli tongis täna. See on sinu Maanja. Mida tema siit otsis? Ta ajab sind jälle siin taga. Ma lõpetan sinuks nuhtus. Karl, aga tema ajab neid oma kitsesi taga ja need on tema ala lõpmata kadunud, nagu see tema Martingi, no tead küll noh. Käsi, et ta kitsede asemel sinsile ei jää. Nii, tegutse nüüd kiiresti. Mismoodi? Sa on mõlemad üle tuli. Teeme kiiresti. Maanja tuleb ja määstus. Peitu ja ise ka.
õnnetud. Ei jaksa mina üksinda enam toimetada ja rassida. Kõik oli nii ilus ja elu veres ladus hästi. Kui mees oli majas, aga siis kõik tööd ära tehtud. Tarvitses vaid osutada ja kohe käib külles. Kallis Martin, kus sa nüüd oled ja kellele meele järgi sa toimetad? Saatan siit putku! Olid kallis? Jaa, kallis Martin. Sinnamaani, kui hakkasid linnas käima. Aga see linn sind hukutaski. Need oled kõrge linnaametnik. Sõidad automobiiliga, kaisutad peenemaid prouasid. Ega need peenemad prouasid sul vist ka ei kõlba. Mis sul minust? Ja nii sellest. Olgu siis Martini asemel see tola Mart. No mis siis, et napakas natuke töödega saab kuidagi hakkama. Ja teinekord pakub muidu rõõmugi. Kuid vaid seda viina viga poleks, siis oleks nitšivo. Siin värskelt keegi toimetanud olevat. Paistab, et Pikaarel omale varjulise koha leidnud. No, teadagi milleks. Järjekordne sama kanninaar vajab tegemist. Näe, siin on kohe terve fabrika kokku veetud. Seda ma vaatasin, et Mart on varahommikust kadunud. Ah, et pika Karliga mestis. No küll ma sind soen, kui ükskord ilmud. No niševo себе, küll ma sulle peapesu teen. Või tema tahab ka samagončikuks hakata. Oh, sa. See läks nüüd kõnnab tükk. Küll sa oled koosajate saanud. Sa oled siis tasu. Nööriga vastab piakaks kandest. Nii, nüüd kiiresti.
jah, nii see oli. Kõiksugu asju tehti. Nii seaduslikku kui ka seadusest mööda hiilides. Ja kõiksugu rahvast elas ka siin. Oli üle piiri venelasi ja lõuna poolt lätlasi. Saksa keelt oli küla peal ohtrasti kuulda. Tuldi ja mindi, abielluti ja sünnitati lapsi. Eriti suvekuudel liikus igatsugu rahvast ringi. Oli niisama lihtsurelikke suvitajaid kui ka kuulsaid kultuuriinimesi, kes siia kanti inspiratsiooni tulid koguma. Killavooridega liikusid ringi mustlased, tatseerimas käisid veenemad linnaprouad ja rikkamad linnavullad. Küll meelitati külapoisse talveks linnatööle. Küll peteti külatüdrukuid ilusat elu lubades venestega linna kaasa sõitma. Oli neid, kes läksid ja oli neid, kes sinna jäidki. Ja nii see oli. Elu aga läks edasi. Talude päriseks ostmine ja majanduselu elavnemine tingisid tähelepanu osutamist mitmele siiamaani märkamata jäänud eluolu tahkudele. Üks neist oli üheskoos võitlemine punase kukke vastu. Tuli kokku kutsuda priitahtlikes pritsimeeste selts, mis aga kuidagi lihtne ei olnud. Meestel oli vajalik seletada seltsi vajalikkused. Tarvilik oli varustus hankida. Oli vaja ette valmistada seltsi liikmed tegutsemiseks tulekahju korral. Ja nii see oli. Elu siin aga tahtis elamist ja tööd ikka tegemist. Kas sa tead, jälle need maaniakitsed on kogu mu kapsa täide nahka pannud? On jah, põrgu saab. Hüllitavad oma suu. Suurte silmadega otsa ja nii peab selja keerad, on ikka keerade peal taga. Proovi, kui nad minu kapsa alla tulla, mina neid sarvili saataneid karda. Haik ole, mina joon nende eemale teletud. Aga nende seas on üks eriti suur ja eriti loll sarvi. See on nende nina. See kukub kohe puksima. Tõuseb teile kahe jala peale püsti ja siit ikka sarved ees minu poole. Ja mis sina siis tegid, kas virutasid talle? Virutasin rehaga otse sarve lael. Aga see raputas ennast natuke. Üritas rolli näoga otsu ja uuesti tagajalga peale. Aga tead, ega see Maanja ka parem ei ole. Temal ei tee ka midagi vist öelda. Kohe taga ja
püüab kala, kes harib põldu, kes kasvatab teravilja. Mina pean tütsi. ja need sinu kitsed söövad meil poole vilja ära. söövad jah, ja söövad ja kapsad peenrad samuti ja kui nad veel kala sööksid, no siis poleks enam meres ühtegi räime poega. No nitšego себе. Või teile ei meeldi minu kitsed? Nad on kõige armsamad olendid siin maamuna peal. Siis on selge, miks su Martin Linna jooksumanik armastasid oma lojuseid rohkem kui oma meest. ja kui ta linna pani, no siis oli kohe uus mees võtta. Jätaks teistele ka midagi. Ega sina ainuke ei ole, kellel töödesse majja vaja. ja rahvusega kõrge endale. No nitšego себе. Nüüd jäävad minu mehed kahtele ette. Ehtsad, kadedad Eesti eided. Enda mehed majas, teistele rootsigi tulla Martigi loovutada. Mis meil sellest asja, kes sinuga voodit jagab ja sinu kitsi karjatab? Võta ja võta kas või kõik pooled hoopis endale. Nitšego себе, et pooled toobised. Või nemad tulevad vaatama, mis minu mehed on ja. Või nemad arvavad, et mulle ainult pooled toobised kõlbavad. Aga sulle kuulake ja tegutsege minu käskimiste järgi. Teie, Kaarel, Matt ja teised mehed, teie lähete püüdlastike lappi pritsi uppamise juurde. Kuulate nii laske kestus ja mitte kusagile mujale ei jookse. ei, see vee laskmine selge küll. Teie naised, võite panged ja minge vett tassima. Kui veehaari püüaks hakkavad saama, lisate pangedega juurde. Teie poisid hoidke eemale. Vaadake, et tulele liiga lähedale lähe ja jalgu ei jää. Ja sina mine koju ja vaata, et kohtiga on tulele ei jäänud. Nüüd tahab oma kodu ka veel kustutama. No mitte praegu. Sa nüüd siin oled, kui esikanus üle teed. Ja nüüd kõik kustutama. Kas Mart ametis sina seda hullutükiga hakkad? Tikkud jäid kõlama. Sinu kätte. Mis sa Kaarel hullu juttu ajad? Nojah, kui sina oleks seda hullutükiga hakkama saanud, siis oleks pool küla takka otsa läinud. mõisa viia reile tuli otsa ja pool küla takka järele. No selle peale tuleks mina ka. No Mart oli puhtalt olla. Jookse nüüd. Oota, Kaarel, mis sa eelmist asja põlema panna või? Jookseme appi pumpama. Sul tuleb vett laskma. Kyllä ikka lõumab tänavasti. Kahju, et meid seda raasti. Kahju, et meid ennast abiks. Mul tuli juba hirmna vale.
küll, aga kui lätlane nad eemale tõrjus, siis palusid silmist. küllap nad siis koos on. Nad viimane aeg nagu välk ja perse kõiki asju teevad koos. Peaasi, et nad üle läbi idietikud. Peaasi, et nad mingi lollustega hakkama ei saa. Ega nemad ei võinud. Mida ei võinud? Niimoodi nad seal Viljarevi all koos mängisid ja see üleaia Tiit oli ka veel nendega koos. Ära nüüd hullu juttu aja, kus siis nüüd meie poiss? Kui oleks ja kui see oleks nii hea, kui oleks. Ära nüüd nuta siin. Ega silmaveega kuulde kustuda, lähme kiiresti vee järele. Ja nii see oli. Kõik ei läinud alati nii, nagu plaaniti. Ja kõik ei sujunud nii, nagu unistati. Pritsisara ehitus lükatakse edasi raha vähesuse pärast. Pidi mõtlema, kust raha saab. Selleks tuli korraldada pidu, kust ei puudunud ka Toilast Sillamäele sõit Elisee või Auru vankriga. See uhke tegemine tõi puhastulu sisse 380 rubla ja 55 kopikat. Mõeldakse ka suuremate tegemiste peale. Arutatakse eraldi Pritsimaja ehitamist. Ühed pooldavad suuremad, teised aga väiksemad. Lõpuks jõutakse nii kaugele, et hakkab Pritsimaa ehitus lahti minema. Selle eelarveline maksumus ulatub 3000 rublani. Pritsi ja veejaami vedamiseks oli vaja muretseda 2 rege ja vankrit. Peeti vajalikuks muretseda ka kustutusriistu. Otsustati muretseda 2 kangi, labidas, 2 väikest poolsaaki ja 2 väikest redelit. Tekkis ka mitterahulolemisi vankrite ostmise pärast. Oli selliseid arutelusid, mille tulemusena üks eesseisluse liige üldkoosolekul ütles, et tema seltsist välja astub ja uniformi ära annab. Ja nii see oli. Lõpuks olid asjad nii kaugel, et Pritsimaja avamine koos pidusöögilauaga oli ära otsustatud. Meestele määratakse osavõtumaksuks 1 rubla ja naistele 50 kopika. Kutsed saadetakse ka Jõhvi, Konju ja Kannuka seltsidele kui sõprus- ja naabriühingud, nemad ka oma esindajad üritusele saadaksid. Ja nii see oli. Nii saime endale Pritsisara ja muudki head muidugi tunnustust tehtule. Siin me nüüd siis oleme. Pritsikool on valmis ja Pritsimaja ilmselt olen ka enam-vähem selged. Hea asi on aga see, et nüüd on meil omad esmased vahendid tulikahju korraks olemas. Ja Pritsikool on vägev. Palju te neid
vahendid varunud olete? No Peterburist oleme tellinud privitsi. Selle jaoks on ka vanker olemas. See on küll ilma vedustuseta. Oleks liiga välis läinud. Siis oleme tellinud 3 veevaati, 3 tulikadu pasurat ja 1 väikse signaalpasurat piraatide jaoks. Siis veel voolikuid, 2 reedeerit, punktuma 2 süldapikad. No nende vahenditega saame nüüd appi minna nii kohalikele kui pühaalule, Orule ja Kokalegi. Ja, üht-teist ikka on. Aga palju teil neid hooneid, mida punase kukke eest kaitsta tuleb ka on? No meil on siin kiviehitisi 80, uus 400 ja segaehitisi 30. Kokku siis juba üle 500 ehitise. Üht-teist on tõesti. Aga see siis, et tähtsamad kui need kiviehitised ja puuehitised on ikka inimesed. Et palju siis inimesi suudate päästa punase kukke käest? Kõigis nimetatud asundustes on kokku pea 2000 inimest. Ohoo, see on ikka päris vägev värk. No pole küll sama palju kui meil, aga arvestatav hulk. Aga seltsis siis mitsu mehi? Seltsi loomise ajal oli neid kokku 40 meest. Nüüdseks on aga juba üle 60. Auhoolekandjad valisime 3 aasta ja eesseisuse liikmed 1 aasta peale. Algus on päris hea. Aga mulle tundub ikka, et see eesseisuse liikmed peaks valima samamoodi nagu auhoolekandjad 3 aastaks. No meie siin arvasime, et kui me iga aasta ümber valime, siis saavad paljud tublid liikmed ennast juhtimise ja otsustamise pealt näidata. Ja, see on asja üks küll. Aga kui me vaatame teisest küljest, siis eesseisuse liikmed saavad 3 aastat plaani pidada. Neid plaane ellu viia. Ja samamoodi juhtimiskogemus kasvab ja kõik seltsi asja ajamine läheb oluliseks paremaks. Ja nii näib see asi jah paremas valguses. Kohe järgmisel koosolekul esitan selle ettepaneku. Aga jah, ära unusta siis meelde tuletamast, et kus sa selle väärt idee said. Jah, seda küll. Aga mis me siin siis tühja ninaalusega istume? Kohe see midagi laual. Amalie, too meile midagi kehakinnituseks. Jah, terve päev sinuga siin ringi tormates on kere heledaks läinud. Tahaks süüa küll. Ja olen kuulnud seda. Suitsuangerjat on siin hüva. Kuidas siis muidu? Näete, mehed peavad ikka kõhu korralikult täis sööma, ega siis tühja kõhuga. Näete, siin on suitsud, räime, siin on rukkileiba. Näe, ja omas meie teist valmistatud koduvõi. Ja kruusike koduõlled ka. Sai tuna eile valmis, aga ega siis suurele külalisele keelata saa. No nii, Lätika, kuule, kas oled jõudnud juba meie suurele tähtsale külalisele meie seltsi toimetamistest ja arendamisest rääkida? Väga vihateine, tegi seest soojaks kohe. Jah, see mu kodumaalt Lätist toodud valmistamise retsepti järgi tehtud. See Lätist toodud kraam tundub alati parem olevat. Me toome teda ikka kaasa, kui Lätis juhtume käima. Magusat liköörijook ja hundijalavet ka teinekord. Ära siis nüüd niimoodi. Härra Mikkel muidu arvab, et siin Eestimaist üldse ei hooli. Sa parem mine vaata seda angerjat ka.
see seakasvane täidab külalise kõhtu palju paremini. No, see läks mul täitsa meelest. No, ikka vaatan, see kõik see rammusab. Nägus proua sul. Tundub, et muud ei tee kui ainult toimetab ja toimetab. Ja, muud ei tee kui ainult toimetab ja räägib ja toimetab. See on naiste juures väga loomulik asi. Aga nägus on teine küll jõulu. Sellest ajast peale, kui mind seltsi etteotsa valiti, on teine nii tähtsaks muutunud. Muudkui ainult kamondab ja õpetab siin. Kulla mees. See on ju nii loomulik. Iga naine tahab tähtis olla. Sest et seda enam kui mees nii tähtsal kohal nagu sina oled. Seda enam, et vana rahvatarkuski ütleb, et naist ei tohi üksi jätta. Sest et võib juhtuda, et ta kustub ära või põletab kõik kuratmaani maha. Ja seda pead sa nendeks nõudma, et iga seltsi liige oma osalusmaksu ära. Ja siin on siis meie kuulus suitsuvangerjas. Mina ise tegin. Jaa. Proovige ikka piiri pidada. See on väga rammus. Ei ole linna rahva kõhule kõik see vastuvõtlikum. See võib, korrast ära. Ma siis võtan kõik ära mõõdukalt. Sa mine too meile nüüd suure kannuga õlut juurde. See pisike kruusiteist meil juba januga tühjaks joodud. No ja see õlu on samasuguse toimega. Sellega peab ka ikka piiri pidama. Nüüd toobib oma nina juba seltsi rahakassasse. Kontrollib osalusmaksu tasumist. Jah. Palju siis selle maksuga kehtestasite? Seltsi loomise ajal tulid kõik Toilaküla tähtsamad kruusi ja majamanikud koolimasse kokku ja siis sai protokollitud, et niisugune ettevõtmine palju rahalist jõudu tarvitab. No siis lubasid küll kõik omalt poolt võimalikult palju abi anda. Kruudiomanikud lubasid maksta 5 rubla talu peal, majaomanikud 3 rubla ja väikese majaomanikud sellised 1-2 rubla. Raha tuli maksta ära järgmiseks koosolekuks. No aga peale seda on ikka tegustus olnud tükk maad. Ja ilma rahata suurt midagi ära ei tee küll. Jah, no kus seda küll võtta? Pidu! Pidu tuleb korraldada! Koos loterii, allegriiga, paneme õlle müüki. Sul jutt jookseb, ärimees. Teatusest asja käima panna. Ja on teeni käest peaks samamoodi abi paluma. Teema alla kuulub terve Toila mõis. Kui rahadega ei raatsi, saab ka muud moodi abiks olla. Kas tähtis külaline veel midagi soovib? Ei, proua, kõike on üksjagu väga maitsev. Siis on hea, kui tähtis külaline rahulolu. Külalise rahulolu on perenaisele kõige suurem tunnustus. Tead, sa mine nüüd toimetama tegemisi edasi. Meil on siin veel palju tähtsaid asju vaja arutada. Tahtud tehtud juures tahaks ikka mina ka kaasa rääkida. Mul oleks veel nii palju rääkida ja ma oskan väga head nõu anda. No mine. Küll me siin siis kutsunud meile headest mõtetest puudus peast olema. Aga see mõisahäda poole pöördumine on päris hea mõte. Jah, seda minagi. No ega temagi häärder ole punase kukke eest kaitstud. Küllalt ta saab sellest tähtsast toimetamist aru ja omalt poolt seda oma võimalustega aitab. Ei, kuule, ära jutule, noh. Ei.
kes siis oli? Mööda ärge te mind lähenege. Me olin Rükkmaniga ühised asjad ajada. Mina sealt Jõhvist, tema siin Toilas. Võike. Võike on minu nimi. Mart. Väga meeldiv. Nüüd oleme siis kõik ilusasti tuttavad ja mis teil siis oli? meie see sammunegi tahame ka astuda sellesse ühingusse tahan astuda. Me oleme juba ammu tahtnud, aga nii palju toimetamisi olnud. Saage aga raha kohe valmis. Enne liikmeks saamist tasute osalusmaksu, siis vaatame, mis teist edasi saab. Ma olen see hirmutab mehe kohe hoopiski ära. Raamane. Jah, Läti retsept. Tõsi just. Ma nägin küll, et ta siia tuli. Nägin küll, mis asja ta siin ajab. Kodus tööd tegemata, sõnnik välja vedamata, kitsed lüpsmata, lauduksel ka ripakil. Ma ei saa sind siia lubada, siin räägitakse tähtsaid meeste jutte. No nичего себе! Või Karl ka siin. Kas tulite nüüd ka siia oma samakonniga kauplema? Hüppi peaks olema, ja siin on marsta moi. Ja sina, Kaarel, et ma sind Mardist pissilaske kauguselgi ei näeks. Oot, proua. Need mehed siin. Kes sina oled siin niisugune, järjekordne kampaim, kellega mööda küla lusida ja sama konni juua, Maarja, võta nüüd hoogu maha. See on härra Mikkeli Jõhvist. Meil on siin palju tähtsaid asju arutada. Ma ju ütlesin, et siin räägitakse meeste tähtsaid jutte. Sulle Mardist ei midagi rääkida. Temal on kitset lauda, kellega tähtsat juttu rääkida. Üks suur kitsekasvataja pani linna plehku, teine seda kõlarindi. Ei mina saa ennast tööga katkestada. Marsta mui. Siin majas käsutan mina. Ja kui mina ütlen, et siit keegi ei lahku, siis nii see on. Nичего себе. Kus sa tõesti arvad, et oma mehe nii lihtsalt ära annan? See on minu mees jäsi. Ja mina käsutan teda. Понятно? Tema üldse rahulikult asja arutada ei saa. Mine, mis seal toimub? Teie pange rahakott valmis. Kõik asjad peab korralikult laetud saama. Ja sina katsu vaiksem olla. Ega sa kitsekarjas ei ole siit kari. No ega siin pikka juttu ei ole. Kui aga tahate priitahlikest pritsimestest tulla, no siis olgu peale. Tulge järgmisele koosolekule. Seal tasute osalusmaksu ja teid võetakse liikmeteks. Siis jaotatakse teid ka jaoskondadesse. Ja saate teada, mida te tuli ka korra tegema peate. Kas pumpama, vett pritsima, vett tassima või korrapida ülesanded täitma. Oh, see on õige peamehe tegutsemine. Kiire ja korralik. Ja kui need asjad on tehtud, siis pange omapoolne põhjusraha valmis, et oma uniformi peaks ostada. Kui suur see saab olema, no seda öeldakse teile ka järgmisel koosolekul. uniformid ka. Ei noh, see on täitsa väga värk. See meeldib mulle küll ja selle raha selle paneme ka valmis. Või tema leiab. Ja veel kord ei. Mis meil seal kantri? Viitsimeeste hinguse naisi ei võeta. Olge parem kodus. Ja valvake, kui mehed tuli ka külma väljas. Me ei tahagi pritsi
jaoks ja meil on juba eelmisest korrast kõik ülesanded selge. ja vee tassimine on väga hädavajaline tegevus tulekahju korral. ja meil ei ole uniformi vajagi, me saame niisama hakkama. ja meil on veetassimis oma panged ka olemas. minul on kodus mitu reha, need kuluvad õnnetuse juures marjaks ära. Need sa oled muuks otstarbeks kasutanud. kui sinu mõni kutsumata külaline minu pidajad ära ei. ja muideks nad eksivad jala lõhmata. siis hakake karjasteks jagage eemale. Tasa, naised, tasa! Mis mokkalaata te siia pidama tulite? Omad asjad klaarib ikka omas kodus. Mitte ei tule küla peale kaotama. No nичего себе! Nüüd mina veel kaagutan, Tasa! Naised! Võtame nüüd rahulikult. Seda asja tuleb rahulikult arutada. No, mina olen nüüd küll päris sedaduses. Kui iga külaelanik, sealjuures ka naised, teavad, kuidas punase kuki eest hoiduda, on süttimisi palju vähem. Kui iga külaelanik, sealjuures ka naised, teavad, mida tulikahju korral teha, siis saame me punasest kukest kiiremini võitu. aga me tulimegi seda rääkima siia. seda me ju rääkima tulime. saame ka kasulikud olla. Ajalik mees ja härra Vinkel. jah. aga naised, tulge kodus ja toimetage aias ja köögis. Aga selle asja on jumet. No mina olen küll segaduses. Mis? Meie tahame samuti kasulikud olla. Vaata, poisikesed olid siin abiks. Ja kas meie poisikestest viletsamad oleme või? jaotage meid ka jaoskondadesse. ja meie näeme kõik, mis külas toimub ja kes millega toimetab ja kes väga ohtlikult tulega toimetab. Küll me silmad lahti hoiame ja kohe teada anname, kui kusagil midagi ohtlikku on. Ega me siis veepritsi juurde ei kipugi. meie hoolitseme sellest, et veevoodid täidetud oleksid. minul on koduõues liik, millel allikas all. sealt oleks väga õngus vett paadidesse tassida. See kuivab sul süda suvel põhjani ära. Minu kitsed seda tühjaks ei joo. Ja muideks nad joovad ära lõpmata. Hakake siis karjasteks ja ajage eemale. aga meie mehed on kõik liitunud Toila Priitahtlik ja pritsimeestega. Aga ma ütlesin, et pritsumeest naiste kohti meil pakkuda ei ole. aga need olid teie poisid, kes tulekahju avastas. kui nemad oleks märganud, oleks kasu veelgi suurem olnud. No vot, ja siin me räägimegi. Meie tahame samuti kasulikud olla. Kas me poisikestest oleme siis härra Vinkel ütles ilusti, me saame kõik kasulikud olla. Isegi Maanja saab kasulik olla. Kui me Maanja paneme ka mingisse midagi tegema. Rahule! Niimoodi me saame punasest kukest palju paremini võitu. siis ka ei saa, punane kukk meil enam liiga ei saa. jah, sellest puhtast me saame jagu. Aga mida me nende kitsedega teeme? No
valged kitsed ühe korraga lapsed. no mis ma siis ütlesin? Siin sünnivad ikka väga tähtsad otsused. Onu Brünkmann, meil on tähtsaid sõnumeid. See vist täna ei lõpegi. Onu Brünkmann, linnast tuli uudis, et meid on vastu võetud. Onu Brünkmann, kiri tuli otse Peterburist. Ärge nüüd tormake, räägige nüüd ükshaaval. Mis? Venemaa imperaator võtab meie priitahtlikud pritsimehed endale. Meie siin tassime ja hunnime, aga tema võtab kõik endale. See ei ole võimalik. No mis segadust te siin külvate? Mis asja te räägite siin? No nii, nüüd on meie väikesed poisid siin natukene valesti asjadest aru saanud. Mina tean seda juba mitu päeva ja tahtsin täna teile pidulikult siin selle selgeks teha. Toila vabatahtlike pritsimeeste selts on vastu võetud Venemaa imperaatorliku tuletõrjujate ühingu liikmeks. Aga see pole veel kõik. Nüüd tuleb hakata teil alles oma olemasolu tõestama. Selle jaoks, et meie imperaator oleks sellega rahul. Aga see ei ole veel kõik. Selle pidulikus sündmuse jaoks olen ma külla kutsunud oma Jõhvi priitahtlike pritsimeeste pasunakoori.
kõik on pildil. jah.